Kardom, kadokave than seme kardom, lasi pini avideo abangke prekjak-i, lake so video abangke, non omni seme video semar me semar ding hoilo bon seme pini video abang prekjak-i. Lasi pini avideo lake kosonsi itum Facebook mate YouTube along video kesemar marlo. Lapen kosonsi itum monetize po, lapen kosonsi itum along poisa longpo, laso video si itum pini chethanji bon seme lason thakthak video seme penan a-YouTuber mate penan influencer atum seme itum along dak Facebook along ta theklongpo, penan atum seme chepaklang dolo, poisa kelong do, lapen ke monetize koson ma jat ma seme, lapen penan atum seme paklanglo, Facebook along seme, YouTube along seme theklong longpo, nangtum an seme, bon seme pini so video abangke ne video kosonsi semar ma pu apini si non abangke reveal po. Athe mane, background kosonsi kelar nangji ma, lapen ke, green screen koson ma, chroma key koson ma, lahai an seme chethan ponpo, lapen ke kosonsi monetize si ma, seme chethan ponpo, lapen, ne kopisi dak plan do ma seme, nangtum an seme sausuvet seme, pini abangke nang share po. Lasi lalo. Lasi nangtum an seme theklonglo background, lake, background abang nangtum an seme theklonglo a-clear. Itum jongsi, Facebook ma YouTube along ne non ne son system ya jongsi video semarji, pulote, itum along lason semarji pulote, background abangke green screen ke dovek nangpo. Lasi first nangtum kenai abangke, green screen nam nangpo. Laso green screen seme lake, ador so-o an ke kali, example 400 something, ma 300 along seme longlokji, ador comment ba seme lasi green screen ma first do nangpo. Ladet pen ke isi kenai abangke, light lo, lapen ke camera stand. Lasi non la camera stand dobomlo. Lasi non alomso pen nangpaklang pon tum an seme kosonsi camera stand kebi jat ma seme lalo. Lasi itum la chethan de prang lalo, lasi, penan seme paklanglo, ahoklo, Facebook mate YouTube along seme poisa long seme itum CPM rate lahai seme chelangdet titi labangke isi, per views le di, kosonsi pini ma lapen ke countries atum konat pensi lang ma lahai lo. Mane non so itum along India amonit atum si chelang pulote dak itum currency ko-ansi kangtang ma, itum poisa along kangtang ko-an ma kangtang ma. Lason lo jo, non so USA pen nanglanglo pulote itum along 1000 views vet pu seme, poisa abangke chethap-o pu, tangka abangke. Lasi lason lo, lalo isi abangke. Lasi penan atum seme aning hang atum do tahai, non son, career kacheselam bedi, mane YouTube ma Facebook along pu seme, non ne seme Facebook along seme 10K followers an lelo, lapen YouTube along pu seme 2K lepo, 1.92K an ke lelo, 1.92K subscriber an ke. Lasi, kosonson lo seme sausuvet ne kepini experience ateng pen seme, che-share po, lapen jongsi nangtum comment along seme pachini tha nangtum, isi nangning hang. Mate ke nangtum ka-famous kangtung ajat to nangning hang ma, mate, isi passion hedi nangning hang akam kacheklem bang han chepaklang han so nangning hang ma, mate poisa han si klemji pu seme jo lalo la ta dolang. Lasi so reason ma ta dolang. Bon seme nangtum, ke fame han te sap sap joi chetpo lalo, poisa han te sap so angko struggle thu nangchetpo, labang focus, bisi focus nangkokpo lalo. Non ne abangke, dak si mane si ke, chepaklangji pu abang si ati category si ke-use lo dak abangke, mane ke ke-use si abang lalo, mane ne science ko-ansi ning hang ma pu, mane jongsi ili ining hang ahormu bang han kache-share ji pu hedi asonte ning dum chet titi, laso ahormu abang si, mane non ma keselam. Lasi video abang ne abang van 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 ve, poisa an me la-an matha avedet ma si lalo, mane tangka abang e kaprek extra seme cho income dunbomlo, part time seme ekdom chepaduk chepalak seme penan seme nang theklong atum dolo, ma lapen, nangkarju atum seme do dolo, la real life along seme chetong dolo, example 20 ma 30 jon bak chetonglo he. Bon seme la-an amonit pen seme theklonglo ne real life abangke ne ko-ansi struggle ma jat ma seme neli, katherak abangke sap sap, sai chebikoklo the life along ke, akeme kam klem ketherak nangne pusi ne seme ke seme ning chedolo lalo. Lasi, isi science ne ajoine si ne seme kache-share lahai lo. Jo bon seme itum pini so video along abangke lahai le chethanji meli bon seme, so video along abangke lalo so video bonai ma lapen monetize ma. Lasi video keselam monetize abang lason lo jo, mane ke nangtum first abangke Facebook along ke 5K follower le nangpo, lapen ke, hours abangke, 60,000 hours an le nangpo. Lapen YouTube abangke majok atum chinilo 1K, lapen ke 1K, lapen ke 4000 hours an le nangji. Lalo. Lasi 1K paklangpo, kosonson ma seme editing along seme dak screen along paklangpo dei. Lalo screen along lang non. First ma nangtum la KineMaster en nangpo laso apps. Nangtum seme screen along theklonglo. Lasi la screen along en-etlo pulote angkul arlu lutlo pulote nangtum abang lason theklongpo mane lason interface ang vangpo, lason nangtum berlo pulote anke ladak abang nangtum abangke green screen video shoot tang pen sitame adjust kori nangpo yo. Mane first crop kori nangpo, crop koridet pen lote dak chibi nangpo mane konatsi adjustable me ma mate angbong nangtum kebi nangning hang ma mate arai tong kebi nangning hang ma mane choose nangpo yo. Lasi lahai etlo pulote dak abang next abangke chroma key pu dak do, ola dam nangpo. Anpar ladak abang hadak enable pu adim doli. Lasi itum along la enable pu nangtum theklonglo bo. Lasi la enable pu on nangpo, anpar yo lason chedopo. Lasi dak abang adjust nangpo mane aphi background kosonsi pave nangji ma, mate panai nangji ma, mane light effect lo yo, mane light ko-ansi keme ma, la-an lo mane background ta mane kachi-remove po yo lason lo. Lasi mane a video quality kemepo lason lo. Lasi nangtum an sitame dak dam nangpo kalite adjust ne dak ber tame vang me ol dak ta, dak sitame nangtum try me kalite dak un-e te dak ma change nangpo color kosonsi matching kori ma hala background ne background along pen sitame theklongpo di green sitame deep green, light green lason do mati di. Lasi la deep green mate lason dam nangpo, anpar dak adjustable along dam nangpo, anpar angko dak ber nangpo, ya pusan det te hula nung po sitame mane prai dak po mane adjustable hano labangke. Lasi la adjust etlo pulote anke theklong mo tum background sitame, ajat a video le anung le bi sitame, melo dak layer sitame, hula abang athak abang layer adim along lo. Lasi nangtum dak adjust kori nangpo, anpar dak lalo. Mane yo kolosi bi ma, ajat ma, pu sitame mane daksi dolo. Lasi kardom, kadokave aphan sitame kardom, lasi pini a video abangke prekjak-i, lake so video abangke non arni sitame video semar me semar ding hoilo bon sitame pini easily lo, nangtum an sitame jongsi use pute nangtum an sitame thekdetji, themda kesung u hormu kali, lasi nangtum an sitame theklong mati di, pisi ka so paningje bomlo si. Background ma nangtum sitame chi-edit melo personal sitame koson styles bi ma ajat ma sitame lalo. Laso video semar lok sitame nangtum ko-an ma plang me la-an arji ta ke-enpo, arji ding ta, lasi video sitame neli sitame nangle der lo mane dak keding sitame dopik lasi apharchap pharchap dolang. Jongsi nangtum KineMaster tutorial do te nangtum YouTube along sitame theklongji. Lahai lo, lasi non along abangke sap sap joy chat kecharli sitame lasi. Ne almost 7 to 8 years an ne charli-etlo laso apot sitame lalo. Lasi lapen nangtum non background along sitame itum along nangpaklangpo kosonsi ne camera stand lahai sitame do ma sitame paklangpo de. Lasi nangtum an sitame theklonglo bo, dak video shoot koson ma ajat ma. Well, lalo jo, lalo. Lasi son son thaksi nomai mane personal hem paklangklelo dak isi privacy ajoine bon sitame, si nomai ke daksi mane YouTube hani bai kim bomlang nosi. Hai mang tangtelang, lahelo komarli yo. Lahelo hai mang tangtelang. Nonsi selam bom la. Si ha protector room lo, bon sitame la ta isi lo. Laba daba personal lo. Lalo. Lasi pini video ba la-an helo. Charlo jo. Hu lake. Studio. Maprek video chetong ta.